precioso. La verdad que el Roger le está pegando. Sí, un trabajo de producción. Cada día se convierte en un operador más profesional. Está despegado. Y más. Está despegado de nosotros y del resto. ¿Y sabes quién está despegado, Guille? ¿Quién? Contame. Nachito Díaz. No. ¿No sabes la noticia que ¿Las trajo? hoy? Y aparte, No. unos temas musicales se enganchó que está divino. Sin más preámbulos, damos paso al espacio que está revolucionando el aire. Vamos a darle. Las noticias del día. Muchas gracias, Miguel, por esa introducción que no creo merecer. No. Pero bueno, empezamos. Te cuento, Miguel, Sí. por si no sabías que Grenoble ¿Quién es? es ¿Qué una ciudad del sureste de Francia, capital del departamento de Isère, y es conocida también como la capital de los Alpes franceses, informalmente. Grenoble. Grenoble está situada a los pies de los Alpes y tiene unos 160.000 habitantes, no mucho. Qué lindo igual ahí, ¿eh? Debe estar lindo, estuve viendo unas fotos y parece muy lindo. Desde el pasado mes de marzo dirige esta ciudad el alcalde ecologista Eric Piolet, Violé. que ahora tomó notoriedad al prohibir los carteles publicitarios en sus calles y al comprometerse en sustituirlos por árboles. No te puedo. O sea, toda la publicidad. Todos los carteles de publicidad, ¿va? Que veremos que y es la técnicamente gran mayoría. no es toda la publicidad, No es pero toda, un altísimo porcentaje del bombardeo constante. Sí, la contaminación visual. Pensé la verdad en No, Gastón cuando vi esta Es noticia. especial para él, ¿no? Espero que nos esté escuchando, para la porque esto investigación. del bombardeo de los medios, Le todo encanta, eso, de le la encanta. aguja hipodérmica. Sí. Él sigue mucho a Real. Sí, realmente lo sigue mucho. Entre enero y abril de 2015, 326 carteles serán retirados por su fabricante, la firma multinacional francesa JC Deco, que se ve en todo el mundo, acá mismo la tenemos, ¿no? Ojalá. No nos damos cuenta, capaz, pero todos los carteles, casi todos, Sí, por sí, ejemplo lo de los relojes, esos con temperatura, que siempre dice cualquier cosa, son de esa firma, están en todo el mundo. 2.000 metros cuadrados de publicidad desaparecerán de las calles y en su lugar la alcaldía prometió plantar unos 50 árboles. Como medio ahí, unos, De última. más menos 50. Está bien. Está Igual muy está bien. bueno. Es una Por algo ley hay que te empezar. Tremendo. Imagínate Mejor que por un árbol a poner, no sé, una columna. la calidad de vida les debe subir mucho a la gente. Sin duda. Y también el paisaje, ¿no? Porque ese cartel de la publicidad, digo, de la calle molesta. Claro que sí. Vos estás diciendo, mirá que estamos arrancando la veda. Te- ¿Qué publicidad en la calle te molesta más? Bueno, el paisaje seguro que les va a cambiar mucho. Nunca antes en Europa se dio una situación así y el único precedente a nivel mundial data a San Pablo, que en el 2007 prohibió las publicidades en los muros de su ciudad. Mirá que... La publicidad no desaparecerá totalmente, ya que todavía se permitirá publicitar en las paradas de ómnibus, que son también de los muchachos de JC Deco. Bárbaro. ¿Qué les parece? ¿Qué les parece, chiquilines? A mí la Guille, verdad me llamó mucho la atención. Emi, hable. Una gran iniciativa, la verdad, para, como decíamos, cambiar el paisaje y darle un toque más ecológico a la ciudad. Sí. Pero a la vez inteligente, ¿no? Porque digo, una ciudad al pie de los Alpes, supongo que debe vivir del turismo, del paisaje, de todo Sí, eso. es digo. verdad. Plata seguramente No le va a no les debe faltar, digo. Va a traer mucho más los árboles que un cartel que... Y sí. Eso es verdad, sí. Por lo menos para el paisaje, ¿no? De la montaña, uno imagina, no sé, pinos cubiertos de nieve, cosas Claro, así. linda, cosa linda, un teleférico para bajar, ir viendo Un los teleférico, Alpes, quizás. esquí, Sí. Qué lindo. muñecos de Me nieve, haces guerras de me nieve. haces acordar a Andorra, donde supe estar en febrero. Qué este año. lindo, ya estaremos por ahí, yo no estuve. Tenés que ir, Nachito, tenés que ir. Bueno, si les parece, hacemos unos cuantos kilómetros. Sí, cambiamos Cambiamos de continente, de sintonía, para ir a Japón. Japón Pong. Japón, Pong. En Japón probablemente muchos no lo saben, pero es ilegal bailar después de la medianoche en lugares públicos en Japón. ¿Sabían eso? ¿Cómo? ¿Bailar? Es ilegal Antes. bailar en los lugares públicos después de la medianoche. Y hace décadas que hay redadas nocturnas por bailes, ya sea en discotecas o fiestas en la calle. Y sí, Cuando los escuchamos persigue. Cuando la ley está, hay que hacerla cumplir. Cuando escuchamos el magistral guiño, ¿no? Japón, Pon, calle 13. Sí. Bueno, esta ley data de 1948. Inicialmente la idea era prohibir y detener la prostitución que se consideraba ligada al baile nocturno. Y sí, lo que pasa es que en Japón hay que controlar ahí. ¿Sabés la cantidad de baile que hay en Japón? Debe haber, sí. Igual es una noticia que está buena, pero tiene su lado
raro, ¿no? Pero ahora viene la parte buena. Ah. No seas, esto no está bueno, no pueden bailar, está mal. No. Está de menos. Lo más llamativo es que la ley fue confirmada en reiteradas ocasiones. Por última vez en Osaka en 2010, hace 4 años. Luego de que hubiera varias peleas con hospitalizados, escándalos de drogas y preocupación Como por la en todo violencia lado. juvenil, instaron a mantener la normativa y la noche de Tokio, que parecería ser el centro nocturno nipón, Ujú. vio muchas redadas y clubes cerrados. Que la- Sin embargo, ahora parecería que los japoneses han decidido relajarse un poco y la regla está en vías de desaparecer. Algunos afirman que los Juegos Olímpicos del 2020, que como seguro sabe Emiliano, albergará Japón en el año 2020. Sí, Ya sacaste pasaporte y todo, ¿no? Lo estamos tramitando. La producción está haciendo las turnas en la... Algunos dicen que la principal razón es esa y otros lo atribuyen a una apertura mental de la cultura, no sé. Un tipo bastante conservador el japonés. El Tiendo a japonés pensar. es muy, el japo es muy El conservador. oriental en general, ¿no? El chino también. Sí, pero el japonés sobre todo, mucho honor. Es que yo creo tanta felicidad que da el baile y lo están prohibiendo así en lugares públicos. Lo que pasa es que, si tiene aparejado todo el tema de la prostitución y bueno. No, pero eso en 1948 se creía. Claramente, ¿no? También, pero bueno. No por bailar en lugares públicos. o Eso sea, es verdad, tenés razón. Vas a estar. Claro, sí, justamente. A eso, Dándole lugar a la apunta, prostitución. a eso apunta la desregulación que llega de la mano del mandamás japonés, el primer ministro Shinzo Abe, que luego de que se armara una organización llamada Let's Dance, No, bueno. encabezada por el abogado Takahiro Saito, Mirá. que dijo: ¿Cómo andás para los nombres asiáticos, estuve practicando pronunciación, sí, gracias por notarlo. yo lo vi en el mundial. Dijo Takahiro Saito, ¿no? Lo que dijo fue que Japón no es un país aburrido y no queremos que los turistas piensen eso. Claro. También afirmó que quieren cambiar la imagen que ciertos parlamentarios tienen sobre las discotecas, ¿no? Que creen que son lugares donde los jóvenes van a buscar problemas. Antros. Claro, Antros de como si perdición. estuviera todo mal, digo. Sí, Capaz que sí. hay algunos que sí, pero la mayoría seguramente no. Seguramente. Tal No, cual. no sé Tal- qué- es lo que qué decía un piensan poco el ustedes. Basu. No por bailar. vas Nunca a- estuve en a- Tokio, pero Yo tampoco, la verdad me encantaría ir. Pero bueno, algún día capaz que llegamos. sí, vamos a llegar. Vamos a Con, llegar. con carpeta transmitiendo desde Tokio. La Intercontinental. Qué lindo, Viejos épocas de Tokio. Me encantó. Bueno, evidentemente es un país con una idiosincrasia muy distinta, pero bueno, tal vez era demasiado, ¿no? Desde aquí festejamos esta medida. Un avance. Sí, Y yo que lo veo. salgan los Kawaguchi, los Nakata y los Nakamura, Que pueda. todos a bailar por las calles de Tokio, ¿no? Claro, ¿te imaginas cuando sale campeón un equipo japonés? El Cerezo No Osaka, se pueden ir a la Sabache, por ejemplo. Por ejemplo, ¿eh? donde juega O tenés Puma. que ir a las 6 de la tarde. el Yokohama Marinos. ¿Cómo hacen para tirar hasta.? ¿Cómo festejan? De Y 6 a 12. Ahora sí, 6 a 12. dice. festejen japonés, festejen. Perfecto, día. ¿Qué más? ¿Tenés una más o no? Tengo mucho más, no sé qué. cuánto A mí me tiempo gustó tenemos. la que me contaste, la del niño. Esa está divina. La del niño. Sí, sí, sí. sí. Viene con introducción primero. Bueno, introduzca, Díaz, introduzca. Introduzca. Ayer, como todos seguro saben, se celebró en Estados Unidos el Día de Acción de Gracias, Thanksgiving, Sí. que se celebra el cuarto jueves de noviembre, que esta festividad es considerada en Estados Unidos como la más importante, y si bien era religiosa en su origen, hoy ya es considerada como secular. Permitime notar que es el tercer jueves. Un jueves, o sea, está Cuarto, linda. cuarto jueves. es El no, cuarto- perdón. el cuarto jueves de escuchame, noviembre. Estoy escuchando, te estoy prestando pila de atención. Bueno, pero lo importante es que jueves. Claro, un jueves, o sea, ya tienen pactado que no importa los días, el calendario. La verdad no sé Van a por qué tener es un- eso, pero te lo Viste que averiguo. no, pero hay días que son así, ¿viste? Sí. Porque, por ejemplo, Pero carnaval. los días de la madre y eso siempre Eso, son tipo el segundo domingo de no Exacto. sé qué. ¿no? Esos son días comerciales también, es lo que pasa. Son días comerciales, pero ponelo entre semana y nadie labura, está divino. Sí, Exacto. Un feriado, Es pues es que- un feriado, Thanksgiving. seguro. Comen pavo. Hacen ¿cómo se llama? El pavo. desfile. También. El sí, pavo, el sí, pavo. es un gran banquete. Hay una muy buena de Mr. Bean con un pavo, si la tienen. Sí, Muy- es muy verdad. buena. Una de Muy Friends buena. La de también con un Friends, pavo, sí, Joey, ¿no? Friends. Que Bueno, anda- no vamos a profundizar demasiado en la historia del Día de Gracias, que ya es todo el tema igual está de muy la- trillada, es la muy lucha de conocida. los indios, ¿no? Con los- Básicamente los Con lo de colonos que habían Ahí llegado de América, huyendo de la hambruna y las malas condiciones, agradecen a los nativos por su ayuda y los conocimientos y cosas materiales que le facilitaron
para instalarse y celebraban la buena cosecha compartiendo todos un banquete. Ahí va. En la época moderna los americanos tienen la costumbre de hacer banquetes así majestuosos, demasiado grandes, ¿no? Y sí. Que ves las mesas gigantes con 3 pavos, 48 salsas distintas, todo. Ensalada. Todo eso. Ensalada. Donde comen hasta explotar prácticamente, hasta la muerte, viendo el fútbol. Les encanta el fútbol comer americano. Les encanta. Comer y comer. Y generalmente sobra ¿A quién no? un montón de comida que no se aprovecha, ¿no? Sí. Sin embargo, estos últimos años ha habido cierto cambio, porque, bueno, seguramente por toda la gente que no está en una buena situación, ha habido campañas fuertes para concientizar sobre todo esa mala cultura de la sí. sobra y la opulencia. Y todo el tema también de la lucha contra la comida chatarra y todo eso que se ha ido incrementando también. Hay un gran problema de obesidad, ¿no? Claro, Sí, también. hay un problema de salud que están muy mal, la verdad. No Y sé, exhortando son a preparar solo lo que se va a consumir y donar lo que sobra, es para aquellos que no están en una buena situación, es la campaña más o menos. Y a mí me llamó mucho la atención un caso que vi, sí. que en esta sintonía de cambio, ¿no? De chip, de día de gracias, de colaborar, que no sobrara nada, un chico llamado Gunnar Robinson, un niño de solo 9 años, oriundo de Wilmington, Carolina del Norte, que en su afán por ayudar, 9 años, Sí. empezó el día extasiado. 13 de octubre a mover familiares y amigos en esta noble causa, ahí a ver qué juntaba, ¿no? Sí. Y el joven donante, luego de un notable esfuerzo, recolectó 401 libras de comida. Algo así como 180 kilos de alimento para quienes más lo necesitan. Qué grande, ¿eh? 9 añitos, 180 kilos. Y fue más vivo que cuántos. ¿Eh? Casi O, todo. o al menos puso más ganas, capaz no vivo, pero ganas. Muchas ganas, sí. No, y digo también, porque con También, 9 años, con 9 igual, años, tener esa claro. Eso se le receptividad ocurre a para ver, cualquiera. digo, lo que necesita la sociedad y concentrarse en eso, ese pibe Sí, vuela. tal cual. El niño dijo que su parte favorita de las fiestas es cuando toda la familia se junta en torno a la mesa para esa gran comida y que él quería que todos tengan esa oportunidad. Qué clavo. Está la página del Facebook que yo hoy entré a mirar del pibe cuando vi la noticia, no la personal de él, como la de esta movida, Celebridad, claro. que se llama Gunners Runners, Gunners Runners, como Claro. sería con doble N ambas veces. Y ahí se ve más o menos la movida del pibe. Yo quiero mandarle un saludo, un gran aplauso a la iniciativa de Gunner. Para vos, Gunner, 9 años. El saludo de Con Carpeta. Una un iniciativa con carpeta. crack. Con Carpeta y Con que vale 9 la pena. años, digo, hizo más que yo en 24 y seguramente lo voy a hacer brindemos en toda por la vida, Gunner ¿no? hoy, noche, ¿no? Claro. Brindemos por él. Hoy me Brindemos. decía Díaz, ¿qué hacías vos a los 9 años? ¿Qué hacías vos a los 9 años? Yo estaba enfrente de la computadora así. Yo debería estar tratando de jugar al fútbol en cada momento, a las figuritas, a los muñequitos. También. ¿No? Muy lúdico, ¿no? Nada, Sin nada de embargo, esto. este muchacho estaba pensando manera de ayudar a la gente. Y es algo que creo que todos deberíamos hacerlo un poquito, ¿no? Es un lindo ejemplo de difundir, sobre todo por eso, ¿no? Y sí, Para si, tomarnos si este pibe con 9 años pudo hacer eso, ¿qué podríamos hacer nosotros? Que claro. tomen ejemplo varios que pueden y no lo hacen. Exacto, y tomar el momento de la reflexión, justo para eso, ¿no? Sí, Me y parece valorar que está también bueno. lo que tiene uno a veces, ¿no? También, ¿qué es lo que hace este gurí, no? Exacto. Bueno, yo tengo todo esto, pero hay gente que no tiene nada. Querer que todos puedan disfrutar ese momento en torno a la mesa familiar. Solidario, compartir la alegría. A vos, particularmente, vos creo que te tocó tu lado docente, ¿no? Me encantó Te porque tocó tu lado docente. se ve que los que lo educaron al gurí lo hicieron Alguien bien. hizo algo bien ahí. Y sí, quizá los padres, quizá Bien los maestros, padres también, ¿no? se sabe. Y sí, seguramente también. Las Seguramente. Seguramente felicitaciones. lo hayan apoyado mucho. Bueno, la madre de la noticia tenía un papel bastante Y sí, fundamental. Bastante claro, sí. De apoyo. Claro. Principal agente social, ¿no? La familia. Sí, Claro. sí, sí. Uno de ellos, pero sí. Que ha tomado mucha. Acá, por ejemplo, dice que es la institución que está como en la debacle, en el fracaso. Lo que Quizás- está. Lo que sí. está Quizás peor más, que- más en debe, quizás también. También. Quizás Sí, pero- más en debe, porque Quizás. todas se están deteriorando, ¿no? Sí, Un poco. obvio. Por eso. No sé si deteriorando, cosas que van cambiando también los parámetros como de normalidad, digamos. También. Los Antes, valores. claro, no, pero los valores sí también, obviamente. Pero yo decía, antes era normal que la familia durara 1000 años, toda la vida, el matrimonio. Y no por tener padres divorciados vas a tener que perder la familia. No. La familia trasciende esas cosas, ¿verdad? Seguro, seguro. Y bueno, ¿no? Bueno, Ahí perdón va. que te corte, pero Dale, ya que dale. hoy tenemos un poquito de tiempo, voy a aprovechar Subamos un para poquito más, demos la alegría. más explayarme optimismo. un poquito más con un tema que ya tocamos, porque Bueno.
acá cuando nosotros damos algo como una buena noticia, Sí. después hacemos el seguimiento para ver que realmente sea una buena noticia, ¿no? Viste que creaste, guacho, Estos yo muchachos te- del Rayo Vallecano, que los habíamos es verdad. felicitado, habíamos vitoreado. Oh, el Por rayo. ello. Oh, El el rayo. El Rayo parece que no se va de cuento, el Rayo. No. Porque recibe al Recordemos, Sevilla ¿pero esta qué estaba fecha. haciendo? ¿Te acordás? Ya vamos a ello. Ah. Emiliano, ¿verdad que vos seguro que ya sabías que el Rayo en esta fecha de la Liga de Fútbol BBVA recibe al Sevilla? Sí, poderoso Sevilla. Partido a jugarse el domingo y 5 euros de cada entrada vendida serán destinados al alquiler de Doña Carmen. La ¿Quién señora es? que había sido desahuciada y que habíamos tocado antes Es verdad. con el gesto de... Pero no. Miguel, por favor. ¿Te fuiste hasta España a verla? Por a Doña favor. Carmen? Estaba tocado. Hemos Siguiendo de tocado cerca la noticia, Díaz. Hemos tocado la información. Está bien, está bien. Fuimos, Estamos- es verdad, habló de ella. Estamos escuchando Escape, Escape otra vez gran con- seguidor del como Rayo un Vallecano, Rayo, claro. pero parece que no viene a Uruguay, que canceló. No, se canceló. No, el Lo Búho avisó. tuvo la primicia el otro Sí, día, sí, sí, Gastón, verdad. mejor dicho, Bueno, en el partido, aparte, habrá un cobrador exclusivamente aceptando donaciones, aparte de los 5 euros que Ah, te sacan bien, de la entrada, porque seguramente varios, hayan escuchado la iniciativa y puedan ir a querer algo más. Como hay un cobrador ahí en el defensor que te cobra, viste, Sí, sí. la cuota, va a haber uno exclusivo para Doña Carmen. Recordemos la historia de la doña. ¿Qué era lo que le había pasado? ¿Por qué La necesitaba doña plata? había salido como aval de una deuda de su hijo, como garantía, y Ujú. parece que al hijo se le quemaron los papeles, y la doña, que luego de 50 años viviendo, más de 50 años Más. en realidad, viviendo en su En casa, su casa de siempre. la las perdió. fuerzas de choque españolas la desahuciaron. Y sí, Y embargaron a la la casa, calle. todo para afuera. ¿Edad, cosa que- ¿Edad de la señora? Más de 80, octogenario. 85 creo que tenía. Octogenario. Sí. Sí, sí, sí. Y bueno, pero Y bueno, el la hijo. linda iniciativa también parecería que que por el difundíamos. Rayo esto no va a ser así. ¿Cómo es? Una iniciativa comunitaria Claro. que llegó al Entre plantel todos. del Rayo Vallecano. Los y- jugadores que, o sea, seguro no pasan hambre, pero ¿cuánto le pagarán a un jugador del Rayo comparado Sí. con un jugador del Madrid? Por ejemplo, y el técnico, Paco Gemes. Paco que lo Gemes nombramos, también es fue un tipo muy conocido por Exacto. acá. Menos mal que vive en España y no en Uruguay con ese Sí. nombre, ¿no? Paco Sí, Gemes. sí, yo todavía no caigo. Todavía. Es verdad, es posta. Se No, llamaría y- Francisco no, si y viviera además, acá, exacto, seguramente. sí. Y sería además más. es un entrenador que despliega buen fútbol, como decíamos. Sí. La fecha pasada. Un pelado, un estilo medio guardiolesco. Ahí va. El Rayo No lo Vallecano tengo, muchas no lo veces tengo, la verdad. le da más importancia o sea, los huevos del equipo Sí. antes que al A los juego. resultados deportivos, Claro, tal vez, que no han sido malos últimamente. Es que son un equipo pequeño de Madrid, les toca pelear contra el Real y contra el Atlético, justamente. Entonces Claro. siempre rescatan eso, ¿no? El dejar todo, el transpirar la camiseta, El equipo de la Mosquita. Lindo. por ejemplo. Bueno, para todos nuestros oyentes que andan por Vallecas, que andan por Madrid, que sé que son muchos, una interesante propuesta futbolística y una linda chance de ayudar. Vayan a ver al Rayo, vamos Sí, todos, un vamos al saludo- Rayo. Un saludo para la comunidad uruguaya en Madrid. Va a ganar el Rayo. ¿Va a ganar? Y es brava con el Sevilla. De local. ¿Vas a seguir? De local. ¿Vas a seguir la campaña del Rayo este año? Y si gana, sí. Si gana- Salió resultadista. Por Doña Carmen. Por Doña Carmen. Por lo menos para saber qué pasó. Es que ahora van a tener que ganar. Seguime por Doña Carmen. la No. campaña de Doña Carmen. Sí, de última. nos vamos a asegurar que esté todo bien. con Mirá que de Doña locales son muy buenos los Son del Rayo. fuertes, tienen una cancha chica Cancha ahí, ya hacen chica, gol, la tribuna cerca, Carmen. presión. Te tiran puchos Es la ahí. del uruguayo, ¿eh? Sí. Ah. Qué bien. Bueno, redondeamos entonces, si Sí, les parece. de mi parte- Despedimos a Nachito, que hizo un gran trabajo otra No, vez. no. Sí. Trabajo en cuanto a lo musical, en cuanto a la investigación, a la selección de noticias, a la incitación a la reflexión, que es algo que le encanta hacer este programa. Y bueno, nada más. Dejarlos con un temita musical, que es nuestra pausa típica.